Aniu Kashmir khou ni bamlou the, lwmmei bam chaeng bam, Central India khou ni bamlou the, kumna tan guang khat chumei ta ni aniu feel sw thau the. Chu bam sina khou ta aniu zing nganv chu bam sina thei kanu mak khe na ni, na khang ki operation khat ta kai bam tu e ta kumna. Chu ni nap tu ni tu mak ni aniu kumna, ai bam kha ta man. Pung si simei kania, riulou the, Cobra training twna kumna ni talou e, commando training the, kum gang tei. Training twmei hei khou, tina kha strenuous swmei training the. Khou hei, aniu ta nap tumei ganv tu taram khe, theimei ganv ti thei mak khe. Hei to khat kumna, to khat kanei kumna, mei gay si kumna ta kai la tuang he. Tip chung ni, lum taruk pak puni he. Training thu kumna ryanramei bam ni nai bam the. Hei thu kacha di the. Kumna aniu bi ding khatni guang ta puni the ni. Nai tan man tei ni kumna dui zang mang ni ta bam the di mei. Survival twna kumna training ni nai. To khat daw ni. Aniu hang acting kati na kati lou na hei ta phung ama survive sw khang the 1 week daw ni. Man dam bau kan pa lou ra the kumna ni rana kumna hei ta tu biu zang biu han mai ni ti ram khe ni best na na wan ni ti guang na ta.